Шуна ма-хаъара, вай дӀакхелхинчу президента Аслан Масхадова тӀаьхьарлера де вай пачхьалкхана дӀакхайкхийна долуш долу тӀаьхьарлера тезет де ду тахана 19-ча, 10-ча, 11-ча. Иза шуна ма-гарра вай махкахой кхузахь хӀинца хьалхарчу съёмкехь шуна гина хир ду. ТӀаккха нанойша, юххерчу нахе, гергарчу нахе кадам бе, тӀаккха тахана тӀаьххьара вай паччахь Аслан Масхадов кхалхар и верзор хьокъехь долу тезет тахана иштта сеца кхана Дала мукъалахь, иштта кхана лама, иштта сагӀа а доккхуш, цӀий сагӀа иштта дерзор ду. ХӀара уггар коьртачу шахьарахь Азербайджан пачхьалкхехь Бакухь ду. Тахана 11-гӀа де ду хӀокху беттан. Иштта дерзар хьесап ду кхуза, иштта шуна вистхуьлуш вай хьалхара баккхий нах а, молланаш, дешна нах, вай махкара, вай къомаца бала а болуш болу нах бара кхузахь. Шайн чуьра цхьацца, шишша, кхоккха доьзал аса тӀем тӀехь дакъа лоцуш, дӀакхелхина, вон деана а болуш. ТӀаккха вай доьзал да вара и дӀакхелхина, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан.